Fethu ukuba uhleli nje phansi usibani mjida sifana Doda yokubila kwebunzi nqula baphansi xa ngahlangani Vele usukume kulomthunzi uzala isitasi uyeka abangani Fuyo mayizala amathani Igama lami Analithandathu. Siyabamkela ke ukuthi abale inkqubo yethu usebenzo ukhona. Utho ubudileza ngibani yena? Hayi igama lami ndingalisa elokuzalwa. But ke ngokwasemculweni ndahamba ndafumana igama lithi Diliza. So lilona ndilisebenzisayo for umculo. Okay, ndiyakhumbula ucula namanono. Then wa create i-album yakho. Phansi kwegama lakho. Kwaye kwathi? Malunga nento edonse neqembu lamanono. Andizothanda umnaba gqithi ngalo kodwa ndingakuxela nje into eyi-1 ndithi amanono asekhona endimeni. Ungalindela nanini na uba ngaphinda ikhuphe enye i-album. Ukuphuma kwam ecaleni ndizimele ndingidiliza akudalanga ngxabano enode ibe kanti iyandixabanisa noMinus ngoba lapho ndibendicula naye kumanono ibinguMinus. So akho ngxabano etheni nanini na nangomso xa sifuke sicingile savuka sithi siyahamba siyowenza amanono aphume. Okay, ndiyakubona uba khona kwii-events ezilapha around. Yeah. And usoloko ukhona like yintoni i-secret yakho behind laa nto? Like why soloko uba khona kwii-events? Okokuqala mna andithandi nje uba ndingumculi kamaskandi nje ndizibekele umhlambi kwizinga eliphezulu. Yabona ndingumntu othanda nje uzibekela kwizinga eliphantsi sokwazi umculo wam uzongena kumuntu wonke. Yabona so xa ndizothi ndizawukhetha i-event ndithi leya i-event andizuya kuyo ndizoya xa ndingazuya ngubani ndizawukwazi waphi sentsho umculo wam uzongena njani kubantu. Kahle mna ndisazipromota andikabi kufiki kweli zinga ndifuna ufika kulo. Mhlawumbi kuyawuthi xa sendifikileyo ngolo zinga ndifuna ufika kulo ndithi hayi phaa ndizuya ngoba ndizobe sendingazipromote engekho umntu ongamaziyo Diliza. Okay, ndiyithanda ukuthi indlela like oyiyo like because ufuna ubona mos like ufuna umculo wakho abe popular. Ya wazona ngibantwana kokwazi uba ngabana noba mntana ombuze ngoDiliza yazi uba ngabana hayi namazi lapho ukuthi kamgode ebhotini yabona. Okay, ndiyakhumbula but naye wenza i-event eNkunkwane. So singaphinde siyibone nini la event awuyenze phaa? Ya ibifame ibe khona nangoba ndikhupha le album last year. Ndandiyi-plans zami kwakuba ndiyiphinde la city launch. But ke ngenxa yezimo ke ngoba ke ixesha elininzi kusetyenziswa imali. So uhamba umhlawumbi ubethe kwezinye iindawo ezithile because abakulonto lomculo asikabi nazo asinabo abantu abafana nee-manager. Asinazo iikhampani yabona umuntu uyazenzela nje ngemali umhlawumbi aziphangelela yona emntongweni. Akabikho ngeniso kahle. Okay. So ngeyiphi support like oyidingayo besides abantu abakufollowishayo like thina yabona mos abantu abaninzi gqitha abantu abakufollowishayo apha. Yeah. Besides bona ngeyiphi i-support oyinidayo? Ya abantu bona bayandilandela bawuthanda futhi umculo wami but ndingathi andikabi nayo inhlahla yokulandelwa ngabantu mhlawumbi abanemali abanamabhizinesi yabona ngoba yona nto ndiyirhalayo kuba kubantu abaneebhizinesi ezinkulu bakwazi mhlawumbi undixhasa kuloo nto umculo wami mhlawumbi xa kuthiwa ndizokwenza lo city launch bakwazi undilekelela mhlawumbi bandizamela i-system into ezikanjalo yayibona nto leyo. Okay. Ya so ndiyabadinga kanti kakhulu abantu abafana nabo. Okay, so yintoni eyakwenza uba ukhethe uMaskandi? Into eyandenza ndakhetha uMaskandi ngathi ndikhulele ezilalini kahle. Xa ungumntu okhulele ezilalini mambalwa amathuba uba ungangawumameli uMaskandi okanye ulandele mambalwa kakhulu because ukhulele ezinkomeni and ke ngoobhuti bethu ngabantu ababemamela uMaskandi yabona. And ke ngokuphaya kuthi bagatyana kukhona le nto kuthiwa kuluka kwekwe fika kwenza imiguyo so isiginci sikhaliswa ngamakhwenkwe so thina siyithatha nje apho le nto leyo ngomculo kaMaskandi so ndangena kanjalo and okwesibini ke ngoku ngaphandle kwaloo nto leyo ke ukhona utata uQhatha Ishiya oyena tatam naye ungumculo kaMaskandi so ke nguye ngomnye umuntu owandipha umdla uba ngabana
manikwazi kube kanti ndiyafuna kakhulu ukwazi udlala isiginci. Kona xa ndimbona edlala isiginci ndandinawo umnqweno uba ndiyafuna mani uyidlala, kodwa ke ukuyidlala kwam ndandingayidlali ngoba ukufuna kwam uyidlala ndandingayidlali uba ndifuna ungena kumaskandi. Umaskandi ndazibona seniphakathi kuwo. Okay, ndikubuze ke umbuzo wokugqibela, ngeyiphi imicelimingeni oye udibane nawo apha kule ndima yomculo? Imicelimingeni esidibana nayo mininzi kakhulu. Kunento endingayithandiyo ezenzekayo endingayaziyo mhlawumbi uba ndingenza njani ukubeka ndiziyalweka izinto ezifana nezo. Uyabona kwicala leKomaskandi kuyakwazeka uba ndenze umzekelo Eastern Cape. Eastern Cape kuyakwazeka ukuyothathwa ngaphi i-artist kwezinye iindawo sishiywe sikhona. Uyabona, so loo nto leyo iyasilimaza kakhulu thina. Andithi mhlawumbi makuthathwe mna, kodwa ke uba ngathathwa omnye umculi ke amikse nabanye, kuthathwe nje umculi wase-Eastern Cape ondimaziyo mhlawumbi around phaa kuthi, ingandivuyisa mna kakhulu loo nto leyo. Nothi leyo uba kuzothathwa abantu ngapha bazodlala endaweni yethu, ufumanise uba akho kwamnye umculo walapha lokhali. Okay bhuti, mandithathe lethuba ndibulele ke ngale interview. Ya, mna mandibulele ukufumana ithuba elifana neli. So ndizawucela nabantu, ndisabadinga kakhulu abaxhasi abanondixhasa. So ningalandela kwipage yam nithi Diliza Debese Ndlabayibuza nizondifumana. Noba inamba noyidlulisa, if mhlawumbi kwelo page elikho inamba yam, so kuwo wonke umuntu mhlawumbi uyandidinga, ndiyafumaneka mhlawumbi noba ungumntu odinga ndiyokuculela emgidini omntanakho, ndiyafumaneka. Mhlawumbi uba ungumntu ozibona unetalente, ndiyakwazi nosidlala isiginci. Qha ke ngosikwenye imoto izayo ndidlale nje kancinci, ndiyakwazi ukudlalela ube kanti nawe uyakwazi uba nayo i-album, uyabona. So umculo kaMaskandi, abanye abantu bawungena ngenjongo zemali. Yabo sendithetha nje enye into ongakhange uyibuze. Abanye abantu bawungena nje ngenjongo yemali umculo kaMaskandi. Akubalulekanga ke loo nto leyo mhlawumbi umculo ungene ngoba ujonge imali, because iHouse of Amazansi usafika. Baninzi kakhulu amacala abaculi abaphelelwe ngamandla ngoba bejonge imali. Xa ucula uMaskandi phofu nowuphi na umculo, uyabona, ndingayicula i-20 years ingenayonga imali, kodwa mhlawumbi ndiyothi ndiyokwenza enye i-album sendiqonda ndiyenza nje kube khona kubuye ezamali. Imali zomculo azibuyi ngoku sajongileyo, zibuya mhlawumbi sewadlibalayo. So ndithi ndiyalibulela kakhulu eli thuba.